HDP Lam Salong BOD election ke padopon Aruni Phai cricket thom arni Lakha Inkoraisi Borjan constituency arlo HDP Lam Salong at the Por Phai ke palong pen BOD meeting pangching ponsi Mesen pen election ke patoponji Aron Hai hui jithan pon Puthot Por Phai krehinia por pen election mate kilik pangching ponno Bangso kiligalong kado kawe bang inkorapli a candidates mate bang phuatum chipatidun BOD HDP Lamps Limited kiligalong vote ka chipalong pon lapuson hendo Bhaigya Ingleng 133 votes Jana Singh Tokbi 103 votes Mohen Timung 100 votes Mangal Crow 96 votes Chandra Timung 93 votes Kaman Tisu 87 votes Harsing Tisu 84 votes Khoya Singh Teron 83 votes Horbong Kathar 81 votes Jana Singh Teron 81 votes Dongka Bay 79 votes Lapen Longkiri Ingti 79 votes Lasonsi ST category pen Samson Ingti Lapen Women category Mistress Langmir Terang Piatumta Anghoi Chipalong Duno Kadu kawe pen Bhaigya Ingleng ahin pen si ke ongdung avot pen Chipahai pon HDP pen Wilson Betty Reports Kirby Daily News Kilik kidolong nang lisi kiligalong nang lisi kicengsi awot ke ongnai lo lasi nang lipi puji labang solo lam mang kini di lahino je HDP Lamps lapin itu ndak HDP Lamps salon itu untuk kami pen 15 polling station rulaan arah biara masuk pen 223 coba sehora dulu asal tu 223 asal hora depan ini curu itu je Nili Panang Chinghon liputan je Pandar of Secretary ke asuk kena jo ini pen masih Nili Panang Chinghon asal Nili curu lo alani Nili Puhan mati Nili Panang Chinghon asal itu kami asal hora lapen pai purun atau nang cerap dun mana lah bilek atau sonola servicemen tu nang cerap nang cerap nang cerap lah keses tu nang cerap tu pesi nang liko ana but high pens gitu high pon ini kolom 133 nang liko cengsi lo maladak ini cengsi lo pini kilik along nang li high dead pen nang li dak HDP ahawar la HDP Lamps andar kido public tumban warsai ke me PPC je lasu alam bangke je aprang pen 1990 pen lasu founders secretary kamatha asana se HDP ara ring nangji joy khang nangji lukuang bom alam kamatha son da taxi son thek son nilita lason claim ponji sini kamatha ponono Alangli Bodong Tungno, total vote 69. 93. Boxing team alangli Bodong Tungno, 32. Dongka Bay, total vote di labangso bangku kili dalong shareholder ke doan lapen abarim biudi ke haya tuma tapi kalau kami rongasa doan asumhat nidi hin pen ninga klong pen kacing hona ka dom si untuk pajo si nili kani ye tamji are ji alam thika velo sitame nili pini labangso alem abangso alem sangpuru alo nili sitame labangso sangpuru along bangku idudum ji fanse nili tabor ilo masuk kabor i nili nuvet kabor i lepen puson de nili dak idudum longji kali pini nili fan labangso alem aparman fan nili karjab dun ji fan rata tum aning nangke hang lapen nili kacipaduk labangso nang ke theklong pen sipini niliphan labangso pini bang kidi long stame niliphan nang wai pono la silili abut sitame pharoi sira pathom an pen niliphan nang pahai pono la sinili labangso abut niliphan nang kang wai pen nang pahai dun bangku bang piatum phan an nili ninga klong pen alang tumphat arna manglo stame hirjumbe hangpilo an sosinili long nang kacirap dun long verja phan sinili alang tumphat kurbang thula pen karbom pajelo pasinili kamatha do labangso lem phan HDP abai kang kethetan asang puru nasila tangso asang puru along ke claim po nai do big lasi niliphan sitame rat asayam mo ke claim abang pu purat kum nang chini sipini niliphan labangso abang pu kili dalong sitame niliphan ingdeng hini ang deng along niliphan nang lit pono